Shalom banta ganupan, jalo hita ma renungan harian tanggal 21 November 2022. Tapi paima ai, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tuhan na ihaporsaya nami ibagas Kristus Jesus, pargogohi Ham hanami ibagas manjalohon hatamu on. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Renungan harian banta tanggal 21 November, tarsurat humbani 2 Petrus 3 ayat 22. Dear, ase ibasahon hanami tene. Ase dingat nasiam ma hata na dob hinatahon ni nabi-nabi na mapansing in, ampa titah ni Tuhan, anjaha Sipaluah in marhitei apostel nasiam. Dalam bahasa Indonesia, 2 Petrus 3 ayat 2 dikatakan demikian. Supaya kamu mengingat akan perkataan yang dahulu telah diucapkan oleh nabi-nabi kudus, dan mengingat akan perintah Tuhan dan Juru Selamat yang telah disampaikan oleh rasul-rasulmu kepadamu. Amin. Sonai ma pembacaan firman Tuhan. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Naibata, mansahapkon pasal ari ni Tuhan na paduahalihon merupahon tema teologia yang menarik tumang. Bani Bibelta on, adong piga-piga kitab yang mencoba untuk menyumbangkan pemikiran dan juga iman sidea pasal gambaran paroh ni Tuhan Jesus paduahalihon i tanoh on. Adong kitab yang menggambarkan ari ni Tuhan, paroh ni Jesus paduahalihon ai, usih songon pesta parunjukan, malas ni uhur, marolob-olob. Tapi ada juga kitab yang berbanding terbalik suasana yang digambarkan, penuh dengan dukacita, malapetaka, apakon na legan nari. Nah, tentu haganupan jolma ibere do kesempatan laho menggambarhon sonaha do paroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon. Tapi adong piga-piga hal na lang boi tararusi hita dan tidak bisa untuk kita analisa dalam hidup ini adalah soal panorangni. Tanggal piga, bulan piga, ari aha, tahun piga, seng adong na mambotoh. Janah seng adong na boi membahas pasal na sonai ai. Nah, tentu bani 2 Petrus on, bindu 3 ayat 2 on pe lang membahas na sonai ai. Tapi dia mencoba mengatakan sonaha na maningon ipasirsir hita, kita pikirkan adalah kesiapanta ibagas na laho mangalo-alo partubuh ni Tuhan Jesus na paduahalihon roh hu dunia on. Ihatahon nokkan ai. Ase dingat nasiam ma hata na dob hinatahon ni nabi-nabi na mapansing in. Yang pertama, Petrus mengatakan, sai idingat nasiam ma hata na dob hinahatahon. Nah, artinya ibahen persiapan banta na laho merenung, na laho mangkorjahon, na laho mengevaluasi, domma sonaha bagasni keseriusanta ibagas mangkagoluhkon hata ni Tuhan. Halani ai do na maningon ipasirsir hita, bukan soal tanggal, bulan, dan arinya. Kemudian ihatahon homa, na paduahon, ai ma ampa titah ni Tuhan anjaha Sipaluah in. Sai maningon idingat hita titah ni Tuhan in. Titah na imaksudkon ijon lang pitah mencakup 10 hukum Taurat. Tapi titah na ihatahon ijon adalah keseluruhan firman Tuhan na domma ijalo hita. Sai idingat, sai ihorjahon, sai ihagoluhkon hita ibagas pargoluhanta. Domma sonaha kesadaranta sebagai hajongjongan ni halak na porsaya bani Jesus? Domma sonaha keseriusanta ibagas na laho membuahkan firman Tuhan bani pargoluhanta? Ai do na maningon ipersiapkon hita, dan itu yang menjadi tanda malas ni uhurta ibagas mangalo-alo paroh ni Tuhan Yesus. Minggu on sihol ma masukanta Minggu Advent, ibagas na paimahon ma hita. Menunggu adalah pekerjaan yang membosankan, tapi menunggu orang yang spesial tidak membosankan. Tentu mambahen hita semangat. Tentu mambahen hita lambin ringgas ibagas na laho mangkorjahon na madear. Halani na ipaima hita bukan orang lain, tapi na ipaima hita ai ma Yesus, Sang Pemberi kehidupan kita, na ihaholongi hita. Tentu naha ma sikapta, naha ma persiapanta ibagas mangalo-alo paroh ni Tuhan Jesus paduahalihon. Sai dingat ma hata na dob nihatahon ni nabi, sai dingat ma titah ni Tuhan, firman Tuhan na domma ihorjahon hita. Minggu Advent, kita menunggu dengan pasti kehadiran orang yang kita kasihi dengan melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik sebagai pengikut Kristus dalam kehidupanta on. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan, bani Minggu Advent on, lambin pamalaskon uhur nami, paimahon paroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon, na sihol hanami homa paubahkon diri nami. Sai tongtong ma hanami padingat-dingat firman Tuhan. Sai tongtong ma hanami mangkagoluhkon hata-Mu in. Goluh nami sadari on, ondos ma hu Bamu, ase mangkorhon malas ni uhur janah hadameon hubani hasoman, sonai homa hubani keluarga nami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amin.